Vous êtes de plus en plus nombreux à nous suivre et à participer à l'évolution de la chaîne Afrique N24, et sincèrement nous tenions à vous en remercier. Nous lisons tous vos commentaires qui enrichissent le débat et vraiment nous vous demandons de nous soutenir, en aimant les vidéos pour une large diffusion, et pour continuer à avoir une ligne éditoriale indépendante, et vous proposer de nouvelles émissions toujours de plus en plus enrichissantes. Ne restons pas passifs, soyons actifs. Merci et à bientôt. Togo. La DMP en tournée pour une nouvelle proximité citoyenne au Togo. La Dynamique pour la majorité du peuple, DMP, a lancé une série de visites auprès des populations togolaises, marquant ainsi une nouvelle étape dans son engagement en faveur de la participation citoyenne. Cette initiative, qui s'inscrit dans une démarche de gouvernance participative, vise à renforcer le lien entre les citoyens et leurs représentants parlementaires, en plaçant l'écoute active et le dialogue direct au cœur de son action politique. Contrairement à l'Alliance des démocrates pour le développement intégral, ADI, la DMP privilégie une connexion directe avec le peuple, soulignant ainsi son engagement à faire des citoyens des acteurs essentiels du processus décisionnel. Une initiative de proximité, l'écoute active des préoccupations des citoyens. Dans le cadre de ces visites, les représentants de la DMP se rendent dans les quartiers, les villages et les régions éloignées pour recueillir directement les préoccupations des habitants. Cette démarche de proximité permet de créer un espace d'expression où les citoyens peuvent librement partager leurs inquiétudes, leurs aspirations et leurs suggestions. Les sujets abordés lors de ces rencontres sont divers et reflètent les préoccupations quotidiennes des Togolais, qu'il s'agisse de questions économiques, sociales, éducatives ou liées à l'infrastructure. Le fait que la DMP choisisse de rencontrer directement les populations dans leurs localités respectives témoigne de la volonté d'adopter une approche inclusive de la gouvernance. Cette méthode contraste avec les pratiques traditionnelles où les citoyens sont souvent obligés de se déplacer vers les centres urbains pour faire entendre leur voix. Ici, c'est le pouvoir législatif qui va à la rencontre du peuple, ce qui renforce le sentiment d'appartenance et de participation à la vie publique. Vɔa míaxɔe ne míagba xlɔ̃ ɖe edzi be ne ba yi. Mu nene ya nene mi la wɔ ewu yo sie ne enɔ fi mia gbɔ. Enɔ veve ɖe ne mi be míava tɔ edzi so mia gbɔ. Ele gblɔ be mi la wɔ lɔa me kekeŋ. Mi da dzi. Vɔ mi dza wɔ Togoa ŋutɔ tsã kekeŋ. Ɖo ŋketia nɔ be mi député ya. O nyi député ne Togo. O nyi député be ya va mlɔ anyi be ya da nu. O nyi député be ya wɔ dɔ. Ye veve ɖea, mi nya ɣeyiɣi ke me mi lea. Vevesese be nya ye. Mi akɔdaƒe, mi le dzi be nuwo ne trɔ. Ye mi da akɔa tsã nyawo. Leke wogba ɖuɖu nuwo ɖoa, mía kpata mi kpɔe alo. Asi agbetɔ ya eɖe dza. Mi la gblɔe na wo be eɖe dza lo. Mi gba nɔ bɔnu ɖo nya yawo dzi o. Ɖo ne mi le bɔnua, ela wɔ sie nu ke wole wɔa enyo nene wola gba kpɔtɔ nɔ edzi. Nyi sɔ amu yi mɔ ɖe nu kpɔa, awoa dometɔ ɖe koe wɔ ɖɔɖɔɖɔɖɔ kaka kpɔa, va va yi telefone va mɔ nu kpɔa be ɛɛ, me miawo ŋutɔ ye gblɔ be si na be ee míasɔ akɔa, esɔ wɔ referendum ayi ne ɖu akɔa dzi eye ŋbe ne ŋbɔ nu le fumu fifi ɖe wa. Eŋu gbadzo kpena miawo ya ŋutɔ tsɔ. Ɛ mía nɔviwo leke mi le dza wɔ nɔ ɖo. Eŋutia ŋdzi be míanɔ gblɔ ya nɔ gbe sia gbe. Ne ŋgba wɔ si gbe be enue nye wowɔ va yi vɔ kpɔa mi kplɔ anyigba mi kplɔe va yi adze ne woawo matrɔ. Kpɔa mía mi sɔe ɖo mía ɖokuiwo dzi leke nuwo yi ɖoa be ɖeka ko sɔ ne mía mi la zẽ wo la kpɔ. Mi la zẽ yewo la kpɔ le du ya me. Mi la zẽ la sɔ wɔ avua akpɔtɔ nɔ to no be mía Togoviwoa mi le dzi trɔtrɔ. Echangement mi mi kpɔ leke wowɔ nua ɖo akɔfiti dada kudo changement de constitution. Mi kpɔ leke nua va yi ɖo ye. Ahan wowɔna nene tsã changement de constitution wa ye tsã ɖo la nyi nya vegɔa ke mi ɖo la nɔ toe nɔ be mi gbe. Mi lɔ̃a? Be nua ne yi nenea. Mi ɖo la bɔ nuwo, mi ɖo la nɔ toe nɔ. Nye ya le DMP dɔ ko sɔ de asi nam le assemblée ye nyi be manɔ gblẽ nɔ gbe sia gbe. Ne ŋgbe tsi te kpoa manɔ gblẽ nɔ be nu ke mi le wɔ ya be Togoviwo wo gbe. Ame ɖe le biɔ mi sɔ abe o ɖe ko record le wa mea o wote ŋu ƒona nu kpɔa vɔvɔm ɖo na wa. Be yɔ vɔvɔ la ɖom leke o ke nya nya be Togovi plus de 8 millions le ŋgbedome na miawo ba fu ye mle wa amewo la va nɔ do vɔvɔ na ma 108 ma te ŋu do vɔvɔ na mo. Neva. O ɖa dze 108 la do vɔvɔ na ye plus de 8 millions. Jamais. Ah, mianya be susu wa dzi nu le wa. Mikpɔ leke député sénégalais Guy Marius Sagna, mikpɔ leke ah, mikpɔ avu ke le wa. Pɛpɛpɛ. Pɛpɛpɛ. Ke gɔme nyi be enu ke ŋgbe nyɔ kpɔa nɔte le mɔ na nɔte ɖo mɔa nu na gblɔe be nu ke mi le wa ya mu nyɔ leke woɖo la wɔe ya. Eye mi wɔ mi wɔ dɔ aɖewo ɖe kaka na nyisɔ fin juillet première session avɔ ɖo nu ke ŋutia leke ye esea le ɖo anyi be assemblée se réunir la eɖo na deux sessions le ƒea me. Session tutu gbɔa ela to edzi avril la premier mardi du mois d'avril kakaka sɔ yi juillet. Kpɔ wola tɔ te. Ne wotɔ tea, egɔme be wole na mi mɔ be míatrɔ va yi dukɔa gbɔ. Míagogo mi ne míaƒo nu xoxo mi anɔ se nyawo so mia gbɔ ana mia kɔnta anɔ se nyawo so mia gbɔ. Womewɔnɛ gbeɖe o. Nya mi la fiɔ be nene be nuwo ɖo la nɔ wɔe. Ye ŋutia ne assemblée gbe tɔ te kpɔa mi la nɔ kpɔ mi ma to fi ava nɔ anɔ ƒo nu xoxo. Mi gba gblɔ be va le ɖe fu ne yewo o. Aha. Donc e session ke gbadza va eya la to edzi octobre me ye na ye so fifi kaka sɔ yie ya ɖi sa to Togoa kekeŋ aɖi sa. Ye nu ke mu wɔ nu ke mi wɔ le session tutu gbɔa ke va yia me o ɖo la na mi va kɔ ta. Magblɔ ko be wozã session a ko sɔ wɔ ɖoɖo le assemblée me ɖo assemblée ɖe kpeke gbe la wɔ dɔa eɖo la ɖo ye be gɔme gɔme ɖo c'est ça règlement intérieur a eye mi ŋuti mi wɔ dɔ le kpɔa wova wɔ wo mettre bureau en place enua ne ye wɔ ƒea edzo va le ze be ame yawoa e constitution be nya ya nu ŋutɔŋutɔ enye ye wole wɔ. Wobe règlement intérieur wa yewo ya yewo la sɔe sɔ ɖo yewo be constitution yeye ke mi le gbea ye ye la nyi gɔmeɖokpe ne e règlement intérieur. Ye be awo ɖe mate ŋu nyi nene o constitution ke o eke o eke o constitution wa mi kpɔ le se gɔme be du Togoviwoa wobe yewo kpea miawo ya mi lɔ̃ be woanɔ anyi kpɔ woa décider be so egbe dzia enu ke le constitution mea ye woawɔ be mía Togoviwoa mi magbanɔ tsã míabe dukplɔlɔ. Be e parti ke ɖo majorité a eye kpe la ŋlɔ xoma ɖo ɖa assemblée kpɔa la be fifia bon o dukplɔla tɔa ya ko le yɔ be président de la république a eya ŋusẽ ɖe kpe ŋgba le si o mi se mea enye ame kpo la sɔe tɔ te ɖe funua kpo eye ya yewo la sɔ amea ɖo ɖa kpɔa ye assemblée ye la da kɔ nɛ. Fifia wogba va le yɔ ame bu be président du conseil des ministres ele si gbe leke premier ministre le fifia. Vɔa woxɔ ŋusẽwo le président si kekekeke sɔ ne président du conseil des ministres. Míagblɔ kpɔ be président du conseil des ministres ye nyi nua ŋutɔ. Ye la nɔ kpɔ sodzawo dzi. Ye kpe la nɔ ɖe kpe la nɔ wɔm ɖe kpekpe. Fifi nene va mea ke le si gbe leke président de la république le sã nene le míabe se ɖetɔa mea. Wobe ame ɖe kpe tsam ɖe adakɔ ne o la. Be parti majoritaire ne unir be ŋlɔ ye be eŋlɔe ɖo ɖa assemblée be hã ame ya ye tsɔ be ba nyi président du conseil des ministres kpɔa. Ke ye assemblée président de l'assemblée axɔ xoma kpɔa ela gblɔ ne député wo be aa. So egbe dzia, wole si ami be ame ya enyi président du conseil des ministres. Enua sɔgbea. Ame ke. Eva si me yewo da sɔ míaƒe agbea ɖo. Wobe mi ma tsɛ o. Ye ŋuti be matɔ ne mi be nɔvinyewo, Togoviwo. Leke ye mi gbe gbe mi tɔ gblɔgblɔ vɔ be mi gbe constitution ya be nya. Nenea ko be le dza nyi. Nenea ko be le dza nyi. Ye na ye gbe be nye ma vote règlement intérieur. Miabe ŋkɔ me ye gbe be nye ma vote. Be ɖe nu ke Togoviwo le dzia ye mi le wɔ wɔm. Ese wa Togoviwo be yewo le dzi o. Nu ke ŋuti mi le va asɔe asɔ wɔ gɔme ɖo ke ne règlement intérieur. Togoviwo wotsã mi le constitution ko wole gbe abe kpɔkplɔ te. Constitution xoxo abe kpɔkplɔ te ye wotsã mi le. Eh? Ye be kpɔkplɔ te ye se cour constitutionnel a proclamé résultat de. Kɔa mi la va be wo be fifia constitution yeyea ye mi la sɔ wɔ dɔ. Eke dza lɔ nu. Donc am toe nɔ be ŋgba nɔ te kpɔ mía DMP be ame tsãtsã wo ŋgba nɔ te gbeɖe be míada asi ɖe yewo be nua dzi ne yewo gbe ɖe o. Ne wova eye gamea su kɔa, mi la nɔ gblɔe nɔ. Mi nya be Togoviwo gbe ye ŋutia, míawo tsã mi gbe mi míada asi ɖe nu ke mi dza wɔ ya dzi o nene kpoe le dza nɔ nyuie. Ye gɔme nyi be avua mi dze ava yi wɔ fua ɖo mia nu ava nɔ na mia kɔnta. Vɔa eto vo ne woa, mínya leke dua me le ɖo. Mi be woti mí la, womele kplɔ mí nyuie ɖe o la, míatɔ woawoe na dɔ le wu mí. Mi le convaincu ya? Mi minya ya? Minya be woawoe na dɔ le wu mí aba dɔɖola le mí o. Minya be woawoe na ye ne mi dze dɔa mi ŋutem le yi kɔŋdzi oa, mi da dɔ ne mía ɖokuiwoa. Woawoe nɛ ye ne mi kpɔ amewo ɖe ʋu mea, ega ko la xɔ tu fea. Fifia, wola dzo eya ɖe madamadae lo. Wola dzo madamada ye ŋuti mi le gbagba ɖo. Vɔa ke gbɔe ne woadzoa ɖe, ko be funu ko yewo la nɔa, ela su. Ye ŋutia ɖe, wola wɔ dɔ, woɖo la wɔ dɔ. Nye ya manɔ kadodo me kpli mi. Miaƒe hiahiãwoa, emɔnu li ɖe député ɖe kpekpe woyɔna nu ɖe be interpellation. Wola ŋlɔe be le ye le dzi be ne yɔ minista ya va ne ba va xɔa me. Enya ya leke ele ya? Ne va ɖo eŋuti ne yewo nu ke na ye nuwo le nene o, nu ke dumeviwo le dzi ye ya. Nene be interpellation mi la wɔe kakakaka wo ŋutɔ tsã woase. Ese le wo la ɖe to ne mía dumeviwo míanɔ sɔ ƒo ɖo mía Nene be sewoa ne nye ko mi gblɔe se mi ƒo Kpɔa ɖe ye mi wɔ dosia nyuie ɖe vɔ kpɔa ɖe pam ma depose proposition de loi ɖe funu be ɖe edumevi yawo lekea wole hiã wo. Mi be miada asi ɖo se ya dzi. Ye ne ŋgbe depose kpɔa ɖe magblɔe ne mi mi la nya be fina be proposition de loi ɖe le funua lo ne miakpɔ le kɔ mi awɔ ɖo. Ne gamea sua tɔnyewo mi gbanɔ a a. Mi gba kpɔ avo. O mi ɖo la nɔ suivre assemblée abe dɔwɔwɔ. Mi nya be dze nya be ne ne mi commission be travaux ŋutɔ tsã mi la te va suivre anɔ anyi ɖe fi. Tetumevi mi la te nɔ kpɔ le kɔ. Ne wova plénière ye wole nya va votea, mi ɖo la nɔ funu, mi la te nɔ funu faa. Ne miakpɔ nu ko le dza wɔa. Kpɔa ɖe, ne mía mi gblɔ be se ya. Míehiã ne dumeviwo ye mísɔe ɖo ɖa la, yewo la gbe be yewo mada akɔa nɛ o, la dɔ ne wu yewoa, miawo tsã miava mi va nɔ afi ma woawɔ nene. Nyea mava na mi akɔnta la, ne miakpɔ ɖa be nu ame yiɔ wa ke miwɔe be glogloglogloglo kpoe aɖo. Gbe ɖeka ɖe ko miava tutu dagbea. Eh? Ne mi dzo lea, mi na ne dumeviwo ƒe la le fi. Donc, edɔ ke wo mi le na wɔ, ne mi le assemblée mia tɔwoe ne nyi miawo ŋutie nya le so. Donc, tɔ na fi le ko miawo wa. Ya mi wɔ dɔ ɖeka, wo ye bo kple Efia ŋu la ŋu. Vovo ne Mawu togoviwo be do ama wole wɔe ɖo sã. Enya ye wa ne maƒo nuƒo fia ɖe nya ke le miawo ya mia si ye mi be yeagblɔ na mo ne ŋutɔ mase ɖe ne makpɔ leke ŋtsa mawɔ ɖoɔ. Enu ke ŋuti mígbava le do go me eye nua lolo. Un engagement renouvelé au service du peuple. Le slogan de la DMP, On siège pour vous, prend tout son sens dans le contexte de ces visites. Il ne s'agit plus simplement d'une phrase accrocheuse, mais d'une véritable déclaration d'intention. En se rapprochant des citoyens, la DMP réaffirme son engagement à servir les intérêts de la population, en se basant sur les besoins réels et actuels exprimés par les habitants. Cette approche participative pourrait marquer un tournant dans la manière dont la politique est menée au Togo. Elle suggère une volonté de rompre avec la gestion bureaucratique et centralisée des affaires publiques pour privilégier une gouvernance plus horizontale et ancrée dans les réalités locales. Ce modèle de gestion participative pourrait inspirer d'autres formations politiques et contribuer à renforcer la démocratie au Togo en plaçant le citoyen au centre des préoccupations politiques. Une démarche qui se distingue, la participation citoyenne au cœur de l'action de la DMP. Contrairement à l'Alliance des démocrates pour le développement intégral, ADI, qui a choisi d'accompagner le Parlement dans une démarche plus institutionnelle, la DMP s'inscrit résolument dans une approche de participation citoyenne. Là où l'ADI semble orienter ses actions vers un soutien aux initiatives législatives, souvent dans une logique de collaboration parlementaire, la DMP met l'accent sur l'engagement direct avec la population. Cette distinction est cruciale, car elle souligne deux visions différentes de la gestion publique et de la représentation politique. Là où l'ADI peut être perçue comme jouant un rôle complémentaire au sein du Parlement, aidant à consolider les décisions prises au niveau de l'Assemblée, la DMP se positionne comme le porte-voix des citoyens. Son approche participative vise à s'assurer que chaque décision législative reflète réellement les besoins et les attentes des populations locales. En choisissant de rester proche du terrain, la DMP aspire à être plus qu'un simple relais de pouvoir, mais plutôt un acteur essentiel de la démocratie directe au Togo. La prochaine étape, rencontre à l'évêché dans l'Ogou. Le dimanche 11 août 2024, à partir de 14h, la DMP continuera cette série de rencontres en se rendant dans la grande salle de l'évêché dans l'Ogou. Cette rencontre revêt une importance particulière, car elle se déroule dans une région où les questions de développement local, d'infrastructures et d'accès aux services de base sont souvent au cœur des préoccupations des habitants. La présence des représentants de la DMP dans cette localité est une occasion pour les citoyens de l'Ogou de faire entendre leur voix et de participer activement à la discussion sur les projets et les politiques qui les concernent directement. Vers une nouvelle ère de participation citoyenne. La démarche entreprise par la DMP pourrait bien définir une nouvelle ère de participation citoyenne au Togo. En rendant les citoyens acteurs de la décision politique, cette initiative contribue à renforcer la confiance entre le peuple et ses représentants parlementaires. Le dialogue direct et l'écoute active permettent de créer un climat de transparence et de responsabilité, où chaque citoyen a l'opportunité de contribuer à la construction du pays. La DMP semble ainsi vouloir instaurer une culture politique où la proximité avec les citoyens devient la norme, et non l'exception. Cette orientation pourrait non seulement améliorer l'efficacité des politiques publiques, en les rendant plus adaptées aux besoins locaux, mais aussi renforcer la cohésion sociale et l'unité nationale en faisant de la diversité des voix une richesse plutôt qu'une source de division. La dynamique pour la majorité du peuple, par ses visites, montre qu'elle est déterminée à aller au-delà des discours pour véritablement incarner son rôle de représentant du peuple. En privilégiant l'écoute, le dialogue et la proximité, elle pose les bases d'une nouvelle approche de la gouvernance au Togo, où les citoyens ne sont plus de simples électeurs, mais des partenaires actifs dans le processus de décision. Contrairement à l'ADI, qui semble être en adéquation avec UNIR dans une démarche institutionnelle, l'ADMP choisit de s'inscrire dans une dynamique de participation citoyenne. Cette distinction pourrait s'avérer cruciale pour l'avenir politique du Togo, en renforçant l'idée que la gouvernance doit avant tout être au service des citoyens et de leurs besoins réels. Le rendez-vous du 11 août 2024 à l'évêché dans l'Ogou sera une nouvelle opportunité pour la DMP de prouver son engagement à siéger pour vous et de continuer à tisser des liens forts avec les populations locales. Cette dynamique, si elle est maintenue et élargie, pourrait bien transformer le paysage politique togolais et inspirer une participation citoyenne accrue, condition sine qua non d'une démocratie vivante et prospère. En conclusion, l'initiative de la DMP de rencontrer les citoyens sur le terrain représente une avancée significative dans la manière de concevoir la relation entre l'élu et le peuple. Elle renforce l'idée que la politique doit être au service du peuple, et non l'inverse, et pourrait bien redéfinir les contours de la démocratie participative au Togo. Likez la vidéo si ce n'est pas déjà fait. Laissez aussi votre point de vue en commentaire. Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker.